Кӕм цы рцыд, уынаффӕгӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Нӕ сӕрбӕрзӕндты кӕмӕй хӕссӕм, ирон богал Гасситы Мурат ацы бонты йӕ дом хъуысы ӕгас дунейыл. Александр Усикимӕ тохмӕ иу бон йеддӕмӕ нал баззад. Уӕдмӕ уал ирон йӕхи цӕттӕ кӕны. Сӕйрагдӕр адӕмы ӕнӕниздзинад. Кировы районы сӕйраг рынчындон ифтонг кӕнынц ног медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Куыд пайда сты адӕмӕн ӕмӕ ма цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыд районы дзӕбӕхгӕнӕндоны, радзурдзыстӕм ӕй. Бирӕ бирӕгъ дӕр не фсӕды. Чкаловы номыл уынгыл цы хид ис, уым къӕрныхтӕ бавдӕлдысты ӕмӕ хидӕфсӕн быруйы иу хай амырхтой. Цымӕ дзы цастӕ ратондзысты? Ӕмӕ уал абоны изӕры ӕнӕнхъӕлӕджы хабарӕй райдайӕм. Пенситы реформӕ Владимир Путины зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Уый тыххӕй йӕхӕдӕг Уӕрӕсейы президент абон фехъусын кодта бархионтимӕ фембӕлды Калининграды. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Владимир Путин реформӕйы фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта фыццаг хатт. Куыд загъта, афтӕмӕй пенсиисджыты кар фӕфылдӕр кӕнынӕн цы мадзӕлттӕ ӕрхъуыды кодтой, уыдонӕй иу дӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Уыимӕ загъта, пенсийы тыххӕй ивддзинӕдтӕ бахӕссын кӕй хъӕуы, уӕддӕр уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ афтӕмӕй кусгӕ чи кӕны, уыдоны бӕрц ӕгуыст адӕмы нымӕцмӕ ӕрхаудзӕн. Куы ницӕмӕ хъус ӕрдарой, уӕд пенси, пенситы системӕ ӕмӕ бюджет иумӕйагӕй зындзинӕдтӕ баййафдзӕн. Пенсионертӕн сӕ мызд никуы фӕфылдӕр уыдзӕн. Владимир Путин зӕрдӕ бавӕрдта, хицауад ма иу хатт хъуыддагмӕ кӕй ӕркӕсдзӕн ӕмӕ хуыздӕр куыд у, афтӕ кӕй бакӕндзӕн. Боксы дунеон суперсерийы финалмӕ иу бон йеддӕмӕ нал баззад. Гасситы Мурат ӕмӕ Александр Усик тох кӕндзысты уӕззау уӕзы чемпионы ном райсыныл ӕмӕ боксы цыппароныл. Тох кӕндзысты Мӕскуыйы спорткомплекс Олимпийскийы. Специалистты ӕмӕ экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ фембӕлд уыдзӕн цымыдисаг. Ныронг уал нӕ богал Гасситы Мурат рингмӕ рацыд 16 хатты. 19 хатты нокаутӕй фӕуӕлахиз. Иунӕг хатт дӕр нӕ фӕхӕрд. Александр Усик дӕр йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы. Цыппар тохӕй 11 рамбылдта нокаутӕй. Уый дӕр иунӕг хатт дӕр нӕ фӕхӕрд. Уӕрӕсейаг боксер уӕлдайдӕр нӕхи ирон историйы фыццаг хатт архайдзӕн ахӕм егъау ерысты. Уӕлахиздзау суыдзӕн боксы цыппар роны хицау. Абон уыд цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕй иу. Боксертӕ сӕ уӕз сбарстой. Уый размӕ та уыди сӕ пресс-конференци. Журналисттӕ сӕ фӕрстытӕ радтой спортсментӕн дӕр ӕмӕ тохы амидингӕнджытӕм дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр ныртӕккӕ сты Мӕскуыйы. Аныхас кодтой ринджы амонӕгимӕ. Цы нын загъта, уый уын ӕвдисӕм. Уӕ бон хорз, цӕгатирыстойнӕгтӕ! Мӕ ном Дэвид Диаманте. Мах ныртӕккӕ стӕм Мӕскуыйы дунеон боксы суперсерийы финалы агъоммӕ. Боксертӕ тох кӕндзысты цыппар роны рамбулыныл, стӕй журнал The Ring ӕмӕ ма Мохаммед Алийы кубок рамбулыныл дӕр. Мӕ зӕрдӕ дарын, тох раст кӕй уыдзӕн. Иууылдӕр ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕнды мӕ, цӕмӕй тыхджындӕр спортсмен рамбула. Ирыстоны цӕрджытӕ Гасситы Мурат кӕй рамбулдзӕн, ууыл гуырысхо дӕр нӕ кӕнынц. Уырны сӕ, не мзӕххон ирон богал йӕ фыдыуӕзӕгмӕ уӕлахиздзауӕй кӕй ӕрыздӕхдзӕн, уый. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йе мбӕстӕгтӕ ныфс дӕттынц. Йӕ фарсмӕ кӕй уыдысты, уый та йын йӕ тыхыл тыхы фтауы. Не сфӕлдыстадон къорд фембӕлд, спорты ацы хуыз чи уарзы, стӕй Гасситы Мураты ӕмӕ Александр Усичы ерыс фенынмӕ Мӕскуымӕ чи цӕуы, уыдонимӕ. Футболӕй дунеон чемпионат ахицӕн ис, фӕлӕ спортуарзджытӕн сӕ цины стъӕлфӕнтӕ ныр дӕр ма цӕхӕртӕ калынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы боксы бӕрӕгбон. Дунеон чемпионы ном райсыныл тох кӕндзысты Гасситы Мурат ӕмӕ Украинӕйы минӕвар Александр Усик. Уый спорты ахсджиагдӕр цау у. Ӕрбангом кодта алы кары ӕмӕ социалон къордты адӕмы, ӕрыгон лӕппуты, суанг ма чызджыты дӕр. Муротӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй абон афтӕ сараза мӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ ном куыд баззайа сӕрӕнбонты. Ӕви мӕ зӕрдӕ зӕгъы, тынг зын хъуыддагы мидӕг бахаудта Ирын, тынг внимание ис мӕ усы хъуыддагы мидӕг йӕхи раст куыд равдиса, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Мурат рамбулдзӕнис ирӕттӕ размӕ. Ирӕттӕ размӕ! Уыцы тох йӕхи цӕстӕй фенын кӕй фӕнды, уыдон абалц кодтой Мӕскуымӕ, чи хӕдтӕхӕгыл арвы мигътӕ нымайгӕйӕ, чи та поездыл. Мураты фарсхӕцджытӕ канд нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕй не сты, фӕлӕ суанг фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй дӕр. Фӕндагыл сӕхи цӕттӕ кӕндзысты. Фӕнды сӕ боксӕй хӕсты рӕстӕг национ зарджытӕй Мураты уӕлдай ныфс бауадзын. Ахӕм ӕххуыс та рамбулынӕн ахъаз уыдзӕн, йе уӕнгты та хъуамӕ ӕгӕрон тых бауадзой, зӕгъынц спортуарзджытӕ. Мы с нашей небольшой командой ребят. Лӕппутимӕ нын чысыл къорд ис ӕмӕ ӕппынӕдзухдӕр фӕархайӕм исты цымыдисаг хъуыддаг саразыныл. Афтӕ нӕм фӕкаст ӕмӕ Мураты тохмӕ адӕмы Мӕскуымӕ куы арвитӕм, уӕд хорз ӕмӕ хъӕугӕ хъуыддаг уыдзӕн. Раздӕр нӕм адӕмы ӕрӕмбырд кӕнын зын хъуыддаг фӕкаст, фӕлӕ сӕхӕдӕг дӕр разӕнгардӕй цыдысты махмӕ. Нӕ хъуыды се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Тох уыдзӕн райсом дыууын фыццӕгӕм июлы спортивон комплекс Олимпийский. Билеттӕ нал ис, кӕд саргъ 2000 сомӕй 100 000 сомы онг уыд, уӕддӕр. Рагӕй-рӕгмӕ мӕ хъус дарын Мураты сгуыхтдзинӕдтӕм. Куыд хӕцы, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй рамбула. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы ерыстӕ фӕнд кодтой Саудаг Аравийы скӕнын, фӕлӕ Уӕрӕсейы боксы федераци бацархайдта, цӕмӕй ацы стыр ӕмӕ цымыдисаг цау Уӕрӕсейы ацӕуа, ууыл. Уӕлдай нӕу тох кӕм ацӕудзӕн, уый, фӕлӕ спортыл ӕнувыд чи у, уыдонӕн хъӕуы саразын ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй сын тохмӕ ӕрбацӕуын зын ма уа, цӕмӕй адӕм ӕнцонтӕй ӕрбацӕуой, куыд Украинӕйӕ, афтӕ Уӕрӕсейӕ дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Мӕскуыйӕ хуыздӕр бынат ссарын зын уыд. Цӕгат Ирыстонӕй ерысмӕ ацӕуыны фадат кӕмӕн нӕй, уыдон дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззадысты. Зӕгъӕм, хӕххон хъӕу Гӕлиаты цӕрджытӕ боксӕй хӕстмӕ кӕсдзысты комкоммӕ трансляцийы фӕрцы. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн та горӕты сӕйраг фӕзы тӕрхондоны галуаны раз сӕвӕрдзысты стыр экран. Йӕ дӕргъ ӕхсӕз у, йӕ фӕтӕн та цыппар метры. Уымӕ гӕсгӕ сӕрибардзинады фӕзы чидӕриддӕр уа, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн дыууӕ тыхджындӕр боксеры ерысмӕ бакӕсын. Сӕйрагдӕр у адӕмӕн тохмӕ бакӕсыны фадӕттӕ саразын. Интернетимӕ бастдзинад уыдзӕн хорз, экран дӕр уӕдӕ егъау. Райсом зӕххы къорийы алы къуымтӕй дӕсгай мин адӕймаджы базондзысты боксӕй дунеон чемпион чи суыдзӕн, уый. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕ та зӕрдӕ дарынц, уыцы ном Гасситы Мурат кӕй хӕсдзӕн, ууыл. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Цорӕты Чермен, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны спортуарзджытӕ иу иннӕйы фӕдыл цӕуынц Мӕскуымӕ Гасситы Мурат ӕмӕ Александр Усичы боксӕй ерыстӕм бакӕсынмӕ. Радон делегаци абон абалц кодта Цыколайы. Сты 60 адӕймаджы бӕрц. Ӕрыгӕттӕн фӕндараст загътой хъӕуы хистӕртӕ. Иууылдӕр сӕмбӕрд сты районы администрацийы цур. Сывӕллӕттӕ сарӕзтой чысыл концерт. Ӕрхъуыды ма кодтой иу хицӕндзинад. Алы бӕлццоныл дӕр бакодтой сӕрмагонд дамгъӕ. Иууылдӕр кӕрӕдзи фарсмӕ куы ралӕууынц, уӕд сӕ риутыл фыстӕй разыны дзырдбаст Ӕрӕфы район, зӕгъгӕ. Фӕсивӕд семӕ Мӕскуымӕ аласдзысты национ тырыса дӕр. Районы фӕсивӕды тынг фӕндыд ацы спортивон тохмӕ ацӕуын. Сӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнын сын баххуыс кодта Хидирты Батрадз. Гасситы Мураты фарс рахӕцыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Абон ын раарфӕтӕ кодта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Мураты алы уӕлахиз дӕр Цӕгат Ирыстонӕн бӕрӕгбоны хуызӕн вӕййы. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уырны, ацы хатт дӕр нӕ богал йӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй равдисдзӕн, уый. Дорогой Мурат, в твоей спортивной карьере наступил новый важный этап – бой за звание абсолютного чемпиона. Зная тебя, мы уверены, ты основательно готовился к этому поединку и ждем, что тебе удастся еще раз в полной мере проявить себя и показать свой лучший бокс. Нам известна твоя стойкость и решимость биться до конца, а с другой стороны великодушие и благородство. Каждая твоя победа – это всегда праздник для сети всего нашего народа. Мы верим в тебя, болеем за тебя, гордимся тобой и желаем тебе победы в этом поединке. Ӕнкъард хабар. Йӕ цардӕй ахицӕн Тамбовы областы Думӕйы депутат, не мбӕстаг Габуты Таймураз. Райгуырди Цӕгат Ирыстоны. Ам ахуыр кодта. Уый фӕстӕ кусынмӕ ацыд Тамбовмӕ. Габуты Таймураз уыдис куыстуарзаг адӕймаг. Бирӕ бӕрнон бынӕтты кодта фӕллой. Алы ран дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй архайдта. 2011 азы йӕ равзӕрстой областы Думӕйы депутатӕй. Габуты Таймураз хорзӕхджынгонд у Фыдыбӕстӕйы раз сгуыхтдзинӕдты тыххӕй майданӕй. Стыр ӕххуыс кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн дӕр. Йӕ хъӕппӕрисӕй Бирӕгъзӕнджы сарӕзтой диссаг ӕвдисӕг Сыгъдӕг Николайы номыл аргъуан. Йӕ проектыл Таймураз йӕхӕдӕг бакуыста. Ӕххуыс ын кодтой йӕ бинонтӕ дӕр. Схъомыл кодта дыууӕ лӕппуйы. Йӕ сӕр сӕ бӕрзӕндты хаста. Сӕ иу Арсен ныртӕккӕ у Тамбовы областы губернатор. Областы Думӕйы ӕмбырды абон иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ ссардтой Гӕбуты Таймуразы рухс ном. Нӕ телекомпанийы номӕй мах дӕр тӕфӕрфӕс кӕнӕм Гӕбуты Таймуразы бинонтӕ ӕмӕ къабӕзтӕн. Кировы районы 37 000 адӕймагӕй фылдӕр цӕры. Раздӕр сӕ флюорографи кӕнынмӕ иннӕ районтӕм кӕнӕ Дзӕуджыхъӕумӕ цӕуын хъуыд. Ныр сӕ цард фенцондӕр. Районы рынчындоны фӕзынд флюорограф. Абон цӕмӕй фӕхӕццӕ кодтой. Ног медицинон кусӕнгарз цы пайда у ӕмӕ ма цавӕр ивддзинӕдтӕ ӕрцыд районы рынчындоны, уый федта ме мкусӕг Биджелты Бертӕ. Мӕрзойты Вика скъола каст фӕци ӕмӕ цӕуы дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ. Медицинон справкӕ райсынӕн ӕй ӕнӕмӕнг флюорографи скӕнын хъӕуы. Йӕ мад Людӕ цин кӕны, иу гӕххӕтты тыххӕй чызджы иннӕ районтӕм кӕнӕ горӕтмӕ ласын кӕй нӕ бахъуыд, ууыл. Кировы районы центрон рынчындоны флюорограф кӕй фӕзынд, уыцы ӕхсызгон цау ӕрӕджы базыдтой. Ставддурты цӕрӕм, мӕнӕ мӕ чызгӕн флюорографи кӕнын, мӕ хорз ӕмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ мӕнӕ нӕ бахъуыди цӕуын, нӕ Беслӕнмӕ, нӕ Ӕрдомӕ. Иу цалдӕр хатты уыдтӕн Алагиры, кодтон флюорографи. Мӕнӕ хорз, мӕнӕ бахъуыди ам, скодтам флюорографи. Стыр бузныг, кӕй нӕм фӕзынди, уый. Ахӕм нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг медицинон техникӕ районы рынчындоны фӕзынд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ӕмӕ рынчындоны разамынды ӕмархайды руаджы. Фондз азы Кировы районы цӕрджытӕ флюорографи кӕнынмӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ, Беслӕнмӕ кӕнӕ Ӕрыдонмӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы стырдӕр районтӕй иуы цӕрджыты нал хъӕудзӕн нӕдӕр Дзӕуджыхъӕумӕ, нӕдӕр Беслӕнмӕ, нӕдӕр Ӕрыдонмӕ цӕуын. Флюорографи сын кӕндзысты районы. Ног кусӕнгарзы руаджы дохтыртӕн ныр сӕ бон уыдзӕн диспансеризаци ӕнтыстджындӕрӕй кӕнын. Рынчындоны ӕрмӕст флюорограф нӕ фӕзынд, фӕлӕ ма ног лифт дӕр, уый дӕр Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕххуысӕй. Лифты тыххӕй нын уыдис стыр зындзинӕдтӕ. Уӕззау рынчынты-иу хастам, куы-иу рынчынтӕн йӕ хӕстӕджытӕн загътам, ӕххуыс нын кӕнут, кӕнӕ-иу ӕддӕмӕ рацыдыстут, нӕ шофыртӕн загътам, куы-иу кӕй кӕмӕн-иу загътам, уыдон-иу ӕххуыс кодтой. Мӕ уыцы хабӕртты тыххӕй ййӕфтам тынг зындзинӕдтӕ. Рынчындоны бӕстыхайы цыппар лифты дӕр цалцӕггӕнинаг уыдысты. Ныр дзы операцитӕгӕнӕн ӕмӕ реанимацийы хайадмӕ хӕстӕгдӕр чи у, уый ногӕй баивтой. Кӕд раздӕр уӕззау рынчынты къухӕй хӕссын хъуыд асинтыл операцитӕгӕнӕн хайадмӕ, уӕд ныр ӕрмӕстдӕр кънопкӕйыл бахӕц ӕмӕ хъӕугӕ уӕладзыджы фестдзынӕ. Уӕлдай вазыгджын, пациентты цардӕн тас кӕй нал у. Кировы районы рынчындоны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕудзысты дарддӕр дӕр. Ифтонг ӕй кӕндзысты ног нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Иуӕй-иу хайӕдтӕм 1980 дыккӕгӕм азӕй зылд нӕ уыд. Уагдоны сӕйраг дохтыры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Моргъуаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчынты исӕн хайад ӕмӕ иннӕ базилинаг агъуыстытӕ ацы аз фӕззӕджы бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Биджелты Бертӕ, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕмӕн хорз бакӕн ӕмӕ дарддӕр цы. Чкаловы номыл уынгыл цы хид ис, уым горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы хъӕппӕрисӕй райдыдтой аивгӕнӕн куыстытӕ. Бордюртӕ ӕмӕ бетонӕй арӕзт къӕйтӕ сахуырстой къӕвда кӕй не ссӕуын кӕны, ахӕм ахорӕнтӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, зыд адӕм дӕр бирӕ, ӕнӕпълан хъуыддӕгтӕ кӕнын чи фӕнд кӕны, ахӕмтӕ дӕр. Закъонхалджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ хиды ӕфсӕнбыруты иу хай, куыд уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ адавтой. Ӕвиппайды ӕрбайсӕфтысты. Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы районы префектурӕйы уӕнгтӕ хъӕугӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой пъӕлицӕйӕгтӕм. Уыдон сӕ куыст кӕнынц. Закъонхӕлд рабӕрӕг кӕныны тыххӕй згъӕрисӕн куыстуӕттыл зилынц. Куы йӕ ссарой, уӕд ӕй фӕивар кӕндзысты. Префектурӕйы зӕрдӕ бавӕрдтой, иннӕ къуырийы кӕронмӕ закъонхалӕджы кӕй рабӕрӕг кӕндзысты, хиды бӕгънӕг хай та фӕстӕмӕ кӕй бампъуздзысты. Нӕхе полицимӕ бахаттан, полицийӕн загътан, ахӕм гъуддаг ке рцӕуй, ма еттӕр ӕма фӕккӕссӕнцӕ, кӕд ӕй серонцӕ, ка радавта, уӕд ин ӕй фӕстӕмӕ ратдзӕнцӕ ма е бунат сивӕрдзинан. Кӕд нӕ удта, уӕддӕр бацӕттӕ кодтан гӕгъӕдитӕ, рарвистан правобережный префектура, цӕмӕй ачи ихӕлд ка рцудӕй, уой цӕмӕй фӕстӕмӕ скӕнонцӕ, мӕ бунат нивӕронцӕ уой туххӕй. Сӕрдыгон рӕстӕг баулӕфыны нысанимӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕ балц кӕнынц Гуырдзыстонмӕ. Уырдӕм афтыны гӕнӕнтӕй иу у Арвыкомы фӕндагыл арӕны сӕрты ахизын. Фӕлӕ хаттӕй-хатт уадзӕн пункты рдыгӕй рад цалдӕр километрмӕ адӕргъвӕтин вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд службӕтӕ бавнӕлдтой фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕныны тыххӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Сӕ фӕстӕ уавӕр цас аивдзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Цалдӕр боны размӕ ам хӕдтулгӕты рад адӕргъвӕтин 2,5 километры бӕрц. Шофырты-иу ӕппынкъаддӕр 10 сахаты бахъуыд ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Ныр уавӕр фендӕрхуызон ис, рад 300 метрмӕ ӕркъаддӕр. 2 сахаты мгъуыдмӕ иууылдӕр арӕныл агӕпп кӕндзысты. Раст зӕгъгӕйӕ, ахӕм амонд ам хатт нӕ фӕвӕййы бӕлццӕтты. Арӕх, куыд ӕмбахуда, уӕд. Фӕлӕ шофырты цинӕн уӕддӕр кӕрон нӕй, се змӕлд фӕтагъддӕр ис. Ардӕм куы цыдыстӕм, уӕд нӕ тас бацыд, фӕлӕ ӕнхъӕл уыдтӕн ӕмӕ къуырийы бон цыппӕрӕм кӕй у, уымӕн афтӕ рауад. Кӕд зӕгъын бонтӕм гӕсгӕ кусы уадзӕн пункт, фӕрӕдыдтӕн, уавӕр хуыздӕрырдӕм аивдзӕн, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Арӕнхъахъхъӕнӕг службӕйы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нӕдӕр рӕстӕг, нӕдӕр къуырийы бон машинӕты бӕрцмӕ ницы бар дарынц. Сӕрдыгон хӕдтулгӕтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Уӕвгӕ, Ларсы уадзӕн пункты сӕрты боны дӕргъы ахизыны фадат ис 4000 машинӕйӕн. Фӕлӕ уавӕр афтӕ скарз ис, ӕмӕ 13 000 машинӕйы дӕр ауадзынц. Ӕмӕ кӕд уавӕр цӕхгӕр нӕ фӕивдзысты, шофырты хъизӕмар иучысыл хъуамӕ уӕддӕр фӕрогдӕр уа. Ацы рӕнхъытӕ кӕнӕм уый тыххӕй, цӕмӕй машинӕтӕ иууыл ма цӕуой, цӕмӕй хӕдтулгӕтӕй кӕцыдӕртӕ сӕхи иннӕ рӕнхъмӕ байсой ӕмӕ цӕмӕй сӕ цыд фӕтагъддӕр уа. Мах дӕр ӕмӕ паддзахады дӕр фӕнды, цӕмӕй рог ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ цӕуой сӕрмагондӕй арӕзт фӕндӕгтыл, рӕнхъытӕй кӕцыдӕртыл та цӕудзысты автобустӕ. Ныртӕккӕ арӕны сӕрты ахизыны фӕндаг дихгонд у дыууӕ рӕнхъыл. Ныридӕгӕн ам цы куыст кӕнынц, уый таможни ӕмӕ арӕнхъахъхъӕнджыты службӕйӕн бар ратдзӕн куыст фӕхуыздӕр ӕмӕ машинӕты цыд фӕтагъддӕр кӕнынӕн. Нысан кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ фӕндаг 600 метры фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Хъулаты Юрий, Гӕззаты Зӕринӕ, Мысыкаты Сӕрмӕт, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ Уӕрӕсейы хъалонисӕн кодексмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Ныр адӕймаг исты ӕнӕнхъӕлӕджы цау куы бахауа ӕмӕ чи у, уыцы бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ куы фесафа, уӕд сӕ стӕй ногӕй скӕнын уыдзӕн лӕвар. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, закъонмӕ гӕсгӕ лӕвар скӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы гражданины паспортӕн. Депутатты хъуыдымӕ гӕсгӕ, фыдбылызы цауты фӕстӕ адӕймаг йӕ гӕххӕттытӕ сног кӕнынӕн бирӕ бахардз кӕны. Зӕгъӕм, шофыр ӕвдисӕндар куы фесӕфа, уӕд хъӕуы 1600 сомы бафидын, машинӕйы паспортӕн 800 сомы, регистрацийӕн та 500 сомы. Уӕрӕсейы гвардийы та схорзӕхджын кодтой хуыздӕр специалистты психологы. Цӕгат Ирыстоны уыди психологон службӕйы офицерты ӕмбырд. Сарӕзтой йӕ ерысты хуызы. Мадзал уыди ӕртӕ боны. Архайдтой дзы ӕфсӕддон хайӕдты специалисттӕ ӕмӕ бынӕттон оргӕнты уӕнгтӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Ӕдыппӕтӕй 46 адӕймаджы. Конкурсы сӕйраг нысан у психологты офицерты зонындзинӕдтӕ сбӕлвырд кӕнын ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ кӕрӕдзи базонгӕ кӕнын. Мадзалмӕ ма фӕхуыдтой мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады минӕвӕртты. Уыдон дӕр сӕ тыхтӕ бафӕлвӕрдтой. Се ппӕтӕй хуыздӕр дзы йӕхи равдыста Алексей Коток Стъараполӕй. Ӕмӕ ма иу хабары тыххӕй. Абон дыууынӕм июлы у шахмӕтты дунеон бон. Бӕрӕгбон снысан кодта шахмӕтты дунеон федераци. Историон ӕвдисӕнтӕм гӕсгӕ ацы хъазт Индийы фӕзынд. Уый размӕ дзы хъазыдысты чатарунгӕйы. Куыд фӕстӕдӕр шахмӕттӕ апарахат сты ӕгас дунейыл. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы алы горӕты дӕр ис сӕрмагонд клубтӕ. Уӕдӕ нӕ республикӕйы дӕр спорт ацы хуыз бирӕтӕн у уарзон. Фӕстаг рӕстӕг та йӕм уӕлдай цӕстдард цӕуы. Фыццӕгӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны скъоладзаутӕн амондзысты шахмӕтты сусӕгдзинӕдтӕ. Уроктӕ уыдзысты къуыри иу хатт физкультурӕйы урокты фӕлгӕты. Ахӕм хъӕппӕрис бахаста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады та бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд ахуырадон программӕ. Ӕмӕ фӕстаг ӕрмӕг хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!